Keklem kadokave do-an aphan akiro parpikpiklo lapen apor chipi apot. Si jasemet pet pini pherangke athengno kevang alamthe abang lapen helo non kedamtang atumi hetjong eviction keklem ladak penang komane keso saline eli hinglen, komane exam osomar atum same lo kacharli osomar atum same exam chipidun longle set pen chenglok penang keson rat det thekphrong ra la-an pin Karbi Karbak aso kalima pu message same methang Karbi hijan angbong si la-an pin khei isi angbong, methang hijan angbong, methang Karbi hijan angbong lapuson kachinek kacheholo hala an keklem thek, hala katheklong abangke ningduk meme lapen labang la-an pin apor abangke Karbi arat chini damlo komat abang pu jasemet pet la BJP pu atum abang alanglitum dak Team Karbi Anglong kachari atum Karbi akhei aphan ahokpet kachinghon, ko-an angdeng kachinghon ma, ko-an ma kelang ponji, ko-ansi kerung ponji ma halabangso alang ma itum dak thekdak kang lapen kedamtang apor itum theklong bomlo. Halaso katheklong pen la angthun angthun chesong bom vang bomlo lasi. Jasemet pet Team Karbi Anglong atum aphan neli kipu kangtung lapen rat det non itum kachini abangke party ke lake pini ake-ik penap akamorok penap de ake-er penap de ake-er akelok kopi tong kedo ini hala ba tame ilitum ke jasemet Karbi Karbak aso chinghon chinghon he chelang chelang de ilitum si chelangpo. Lasi jasemet pet abangke non la Team Karbi Anglong pu la BJP atum kachari atum jasemet pet alanglitum ke kali kala ilitum inglong aso aphan chi-unchot. Karbi hijan chi-unchot, Karbi hijan iduk chinghoi chot, Karbi hijan kachepavir aphansi itum keklemlok. Non bisar alam dak eviction thekphrong Karbi Karbak aso ladak ko-an ningkan kep sose ladak kapathir tang dak, biri bithung chepangchotang dak kaboche sonse dak nangkechengtang inut abangphu atum dak ningkan kep kep kaboche sonse kedotang ahem ri keching hala ke lamso kali. Ta non apor pon non dak itum Phelangpi along, Kheroni along aningkan, aningkan, ningkan ingkoi thomkep sose nangkachesong Sarthe Phangcho dak nelitum hem adung hala dak Phelangpi along Karbi alongle thekdet abang kengsang aso atum abang lake komane alongle poli Karbi alongle thekdet abang cherai bor-idet Bihari atum hala sitame ana High Court along case chedandet har kona kap along opor case kachedan along tin along ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphansi alangtum arpu pilo labangso alongle along ke kelang kachiri kopi ma dak arpu ken dak council atum aphansi arpu pilo pusi pini arni anta labangso Sarthe Phangcho alongle Karbi alongle cherai bor-idet halabangso pini anta alanglitum aphan ethe chupudom dap hai he. Eviction ke helopik alam lo, alangli thurdangji damnangji pu alanglitum isi a-notice ta alanglitum issue hai he. Lapen ason athaksi dak Phelangpi along Kheroni along ke non lason a-issue ko-an a-case along ko-an alongle do kedo dak. Karbi alongle cherai bor-i varet. Komane PGR, VGR alongle puta kali. Hadak amethang longle patta kedovek abangphu atum alongle ta cherai bor-i ta pini arni ta. Komane dak Team Karbi Anglong khei longri kachinghonpo Karbi kachekrong atum pini arni ta labangso longle katharli aphan bang jok abangphu ta lapuson notice issue hai he, klem hai he lapuson. Lasi jongsi Team Karbi Anglong atum non jasemet pet la BJP kachari atum jongsi alanglitum sat la-an jongsi keklem kedamji jongsi aot adur ave, keklem kedamji jongsi aning hanghe pu alanglitum anghoi along inine nangji kalite arpu along khei longri kelongpat kachinghon aphan khei aphan karjap ponji pu abang alanglitum mathathedet nangji. Lapen rat aphan palu palo mangne. Lapen anpar abang ta non bisar alam non lapuson kesung keboi arjon thupor ningduk meme abangke non kedamtang APHLC along spokesperson akehai Angtong Ingti Kathar abang alangtum arrest lo, neping nanglo alangliphan. Sitame labangso along abangke neli kipu ongtung abangke non komane abangphu Ingti sangho aphan ka-arrest det pu kali, laso karlending ke lake Karbi Anglong along songja po pu kachekrong an atum ke komatsi khei aphan karjapji ma, komatsi khei aphan kejap ponji ma, komatsi longri longpat pacherai komne pu kamatha an ke pini arni anan onitin abangphu aphan kenep lok, kenep lok, kenep lok aphan kabor-ilang. Non kedamtang apor nelitum batai ko nangphlung-elo ilitum aphanta. Ko-an nangpathung, police nangkapangnang puchot kali. Bolero pen gari pen nangtoi sesa nangpatheng nangpachokji pu-an lapuson alanglitum klemklem. Halake kaprek thangnat kali, khei longri longpat aphan kapangthur ponji pu halabangso kamatha kabor-i pon apo halake non Angtong Ingti Kathar kaprek thangnat kechokche the-o pu halason nahok ra pudam athai ave. The alangli jasemet pet khei longri aphan karjap ponji amatsi klemdam nangji pusi halabangsi kabor-i ponchot jasemet pet abang sitame ladak abang ta non ilitum Karbi hijan among chi-unchot, Karbi hijan non chipu thekchot pu lason raksi non jasemet pet ladak ta Angtong Ingti Kathar itum khei isi among chepasung kosonsi dak chetheklonglo, alangliphan nep ingnang bor-idet do, kaprek thang kaprek kaprek case pabonta paunum ha puson si itum theklonglo. Lasi labang ke komane Ingti sangho aphan keberthip, komane aphan case kapabon, komane aphan jail kethap pu labang ke Karbi Anglong ase Angtong aphan keberthip pen, Karbi Anglong ase Angtong aphan keberthip abang state government atum abang kengsang aso atum ladak Karbi akhei aphan nangkeberthipji halabangso Karbi arat atum ase Angtong pavedet nangpo halabangso akamatha halabangso akabor-i ajoinesi alangtum lapu kangdi kenep ponchot. Lapen non apor abang ta non Ingti sangho aphan ason kenep pon ason athaksi penap penapdik ke neli pen chenglok kaprek Karbi Anglong along khei longri longpat aphan kangthur ponji pu karjap abangphu do-an aphan ke lapusonsi nep ingnang bomji, lapusonsi chenek holo bomji, lapusonsi berthip bersit, lapusonsi padoji. Lasi non ilitum jasemet pet abang ke labangso lapuson thangnat angthun aveji kenep kangnang tap keklem tap keklem pu labangso rat ase angtong keber thipji aphansi kaiketa lapuson bidi langno klembomlo tema. Lasi halaso along abang abang itum rat atum sitame thurpak pen non abang kacherok tok pen lapuson along keber unsi aphan itum kabor-i nai lapen arjap thip nai akenangsot. Lapen anparta tangta ilitum Karbi Anglong along abang songja pu anuttin ta Karbi akhei along kedo-an anuttin abang pura non ke songja po songja pi klengsar po klengsar pi sai se lo ilitum along. Lasi sitame non ilitum kapangthek kejoi ke kopi apotlo. Bang phli pho indo-an asongja pu sitame itum asongja aphai lakha dorde set itum non Karbi aphai along kedo. Lasi halabangso songja tame do-an abang pura anuttin ta non khei longri longpat aphan karjap pon aphan cherok tomen karjap nai itum akenangsot lapen lapuson abidi langno keklem longledetji aphan abang ke ilitum ansose itum arjap thip pen keklem nai kenangsot lapen anpar abang ta non thangnat apap avepin pen la Ingti sangho aphan sitame kenep bor-idet kethap bor-i alangliphan sitame itum ansose uprap keprapjin pen alangliphan sitame pajok van pen alangliphan kaiteng kaimang klem dam nai khei longri aphan arjap long thip nangpo pu halaso abang ke Team Karbi Anglong kachari aphan jasemet pet a CM akehai atum sitame neli labangso arsikjit pen ardi, arsikjit alanglitum aphan choningrilo. Kali pulotangte ansose itum kachesong angthun sitame lapuson ke lapu songja pu khei aphan karjap pi pon keklem kedam atum aphan itum lapuson kaike kidiver, kaike kebersit, kaike kether kehap pen chenglok alangtum jail kethap pen chenglok kether kehap lapuson keklem era aputhak abang itum chesong nangkokji lapen alangtum pinrem nangkokji. Lasi alangliphan sitame non Ingti sangho aphan sitame un-an keprap pen keloji mate kapa-release ji halaso aphan abang si alanglitum aphan choningrilo pen pachini-iklo. Lapen anpar abang ta non labangso eviction kedo along abang itum non dak judiciary labangso court kapadoji aphan abang ke, CJM court kapadoji aphan ke labangso CJM court abang ke non dak eviction keklem dam bor-idet. Labangso eviction ke along pre Karbi Anglong alongle an adang kethe, alongle apirthe adang pine abang si nangcheraidetlo kente. Karbi atum ke itum non ke dak ke census ke dak katheklong ateng pen 1951 comparison pen non si itum lang nang pulote non itum ke 39% do. Almost 40% itum a-Karbi kedo. Karbi Anglong along ke longle adang masi adang along prek ta laso CJM court ponme kente pi apot dak Karbi atum ningkan kep kep ho kedotang adim thot kopi apotsi dak ke pon nai ente. Along prek ke terek un kente. CJM court non kim kelang, laso kekim ke longle phelang an adang kethe along prek, along prek pondet mene kente. Dak Diphu adung rai ta an alongle adang kethe saisi lang kente. Ta pini konatsi pon mang do. Amethang methang si bang rubber bagan no, fishery tong nane garden no, kaching pharo pharo chiri si alanglitum selamdetlo kente. Hala dak klem longle khali kedo ta dak Karbi Karbak dak kethirtang ningkan kep krepho kedo bang biri bithung cho pame asomar somar kacharli pen bang thir pame itum ladak kedo nai kebi dam nai kenangsot. Lasi Team Karbi Anglong jasemet pet la BJP pu kachari atum ke alanglitum ke Karbi ahotur lapen Karbi aphan kapivirji aphansi alangtum ke klemchot lapen alanglitum ke jongsi alanglitum la-an jongsi klem un-e pulotangte alangtum Karbi pute chehok hedet nai. Alangtum ke Karbi Karbak aso, alangtum BJP aso kali, alangtum komane party aso kali, party ke pini do penap ave. Ta jasemet pet alanglitum ta kachini abang ke Karbi akhei jongsi nangkevirlo alangtum ke pak chibi thai bena. Bij Karbi Anglong jongsi nangvir choklo pulo pulotangte, Karbi Anglong jongsi nangvir choklo pulotangte, BJP a-headquarter ha Delhi, Karbi Anglong keklem a-Karbi atum do-an, Karbi Anglong along BJP keklem a-Karbi atum kedo-an atum ke Karbi Anglong ke nangvir choklo pon nangtum ke ha Delhi hadak nangjuino pa nang he nangchehang helo. Ladak Karbi Anglong along kedo-an a-Karbi atum dak BJP noi, akaprek a-party dak kethi nai kejang nai ke alangtum ladaksi thi nangpo. Lasi alanglitum non abang ke isi ning duk meme isi manghui me abang alangli Karbi Karbak aso pu chetene detsi bang aphan apathe. Karbi Karbak aso pu chetene detsi alanglitum bang komane aphan apathe si methang khei janabong kachepasung, ke methang khei janabong kacheber, halaso abang ke monon phit ta lake Karbi Anglong phurkimo along tin un-e, lapen itum paprai un-e, lapen non asonson rat Karbi Anglong arat, ipi Karbi Anglong labangso kachiru kasarlang, ipi Karbi Anglong labangso mekri Karbi Anglong arat kachiru kasarlang, halabangso kachiru kasarlang, halaso ahirjuno ke non Team Karbi Anglong kachari atum do-an alanglitum ke chiklo longpi, chiklo longso lo dardam nahok ta, laso ahirjuno ke prai un-e, laso hirjuno ke aphi kengkeng nahok tame duntoiji. Lasi laso along abang non jasemet pet Karbi Anglong non lang nang pulote sonsuri akisung dolo, sonsuri akisung theklong lapusonsi nangkisung abang ingdang bom sonsi theklonglo, lasi non ilitum jasemet pen inglong aso lapen Karbi pu kachingki kenangsot, kachinghon cheroi kenangsot itum epeng vet ning isivet dorapet pen khei isi hejan pon labangso Karbi Anglong ningkan pharo suri phit same itum labangso Serang along paman veri pen itum non ardi kipi nai kenangsot. Lapen non jasemet pet la Team Karbi Anglong lapen BJP, jasemet pet la BJP pu aparty atum aphan ma itum kapangthek rat atum same la mek cherok tok pen kapangthek nai kenangsot kali pulotangte labangso Karbi Anglong ke monon phit atum kengpak chibi athai vedetji. Non ta bangsi nangcheraidet, bangsi nangdongthip nangdongsit halapusonsi itum theklong. Lasi jasemet pinremlo, jongsi manme thekthe rere pulotangte Team Karbi Anglong ta chari redet nangji. Lahelo. Tangte la Rongpangthir along ke don thong thongkep ra throk do. Laso angbong pen don 11 aphan, hala don 36 angbong pen penang an atum abangke amethang ahem alongle arit phelang do. La don 11 angbong si longle phelang kave chot. Mate latum aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen longle phelang sitame ri pipo. Mate compensation ta pipo pu. Lapen laso aphuthak aphan nanglitum ahin pen kopilo pu? Kali, jasemet pet ke lake kachepalamji aphan chot pusi neli puji. Athe kopi apot ma, neli la arju-iklo, adun-iklonglo, don 11 pen kebidun chiri nerkep. 8 bigha sa longle kipi, don 11 aphan. Pulo pulo tangte la don 11 atum abang, don 11 atum chiri nerkep atum longle ko-an ano chetangpo kente. Halatum ko-an lo chetangpo ke longle adang kave kali, longle adang thepikpik kente. Inut nut a EM, inut nut a CEM si a 100 bigha atum cherai-un, rubber bagan cheselam un atum, fishery cheselam un, garden cheselam un pulo tangte, alanglitum dak inut nut aphan latum chiri nerkep, chiri nerkep pi-un-e ma latum? Lake kachepangsamji aphan chot. At lapen non jongsi latum lakh 1 pidet pusitame, lakh 1 hem kekim aphan pidet puvoiphit pusitame, ningkan 10, 15 latum ladak hem rit nangcheboche. A biri bithung chepa akoi bikron pen chenglo athengpi atheng pram latum kache-ilo ke halatum laso lakh 1 pen atum chepapleng thek ma latum? Tame laso CJM court keklem man alanglitum pulo. Pini het jong hala bangso Dorsing Ronghang MLA ke hai, neli ke MLA pu ingtungte ko athe kopi apot ma inut MLA a-or ason alam kaningje ta kali. Karbi atum akesung ke rat atum alamthe le arjuche pen alam rat aso kente. Pini jonghele arling kethe chekrong, jonghele inut CEM, jonghele inut netum ini li inut MLA pule chekrong alangtum rat kachopathe chot inut rat aso chot atum ke. Rat ajoine si itum MLA pu chipulong chot kente. Rat kachotoi chot mati. Alanglitum abang itum klem klempo, klemkle de klemkle. Eviction nangtum le nangthan kali, itum klem, itum klempo pusi thak thurong. Lasi labangso don 11 aphan lakh 1 isi atangka kipipo hala ke neli ke akerap thepik pu pu-un-e, lake rat chari atum ron rat atum prongdut mat halaso abang lapuson kapanai-iji aphan pusi neli pu kangtung. Athe kopi apot ma labangso chiri nerkep ke lake nahok ta lele chethak chethak dorde. Lapen hala akaprek atum don do-an atum ta haladak ladak hem rit kachikim tang atum ta along prek longle phelang do pusi abang ta osomar osomar abang ta longle kedo dorde kethak dorde lo mane kente. La-an alongle asuri suri achiri kedo pen jongsi bangso jongsi nangcheraidet nangthidet thek pulo tangte la asap adim nangcheraidet ke kopilo kasiksak kedo kente. Lapen laso CJM ke along prek kimdam nolo pu ave, kimdam me. High Court pen le order vandet ba nahok pen order vandet puvoiphit pusitame, a High Court pen order kevan ke hala Kheroni along Sarthe Phangcho alongle ta hala dak ta ahokpet abang ke High Court pen order kedo tanglo stan pin non ante abang phlung tharli dam thekthek eviction hadak klem amek thek kente. Hala ke abang pakoi dam chot keklem tap chot hala ke. Lason athaksi High Court pen order pusitame dak Autonomous Council pen dat apot ladak ke ajakong kethenei ke Autonomous Council along dak kachari atum lahelo dak ajakong kethenei. Alanglitum jongsi kroi pen kroiklo kroikre pulo tangte bang dak nangthi bor-edi nangthi bor-iver-eji pu ke alang ke badu ta ajakong ave. The non abang ke ladak ta la council kachari pu atum ta kilusi bor kelongpo apot jo alanglitum ta nahok lapuson jakong chiri thip thekthedet kachini si keklem keklem apot jo halaso amat alanglitum abang ta thangta lapuson parpan lok lamthe isi chethak un-e the. Ke bang aphan patta ta ron varetlo, lang la lang longle, ilitum inglong aso atum dak Autonomous Council kopi ma ajakong ma hala abang ta itum chechinidetlo lapuson thaksi alanglitum kilu pen ma rat aphan chinghon-ik the, chelang ta chelang-ik the. Lason thaksi labangso don 11 aphan lakh 1 isi tangka kipi, lapen anpar abang ta chiri nerkep kipi ke lake situation labangso tomon non rat along kiprungdut halabangso ke rat Karbi rat thurpak halabangso kapanai lapen kapangsamji aphansi halabang eklem chot. Lapu. Tangte social media along pen penang an alam arjulonglo ba penang an arat atum chethanlo je 24 plus ta non ke political party lo pu, labangso aphuthak nangli ahin pen kopilo pu? Nelitum abang ke song 24 ahin pen ke political party pu ilitum non anta chipupelang, non anta itum chiningjejelang. Ilitum rat chari ahong lo thurnu athe pulo lake rat pangri adet. Rat pangri adet ma non itum ke Karbi Anglong Autonomous Council ke non anta party majority form si government form ji pu alam ave non ta. Komane party pen vek si council ke chari longji hala kali. Ilitum ke dak ke democratic country apotsi vote kejok ke bang jok individual ta vote jok longlo, kethur ta bang jok individual ta vote kethur longlo. Laso apotsi itum song 24 ahok na mana rat chari long pule puvoiphit sami itum election abang pathudundetlo. Pathudundet puvoiphit sami itum non anta komane a party along si dodun thiplo lapen komane rat chari achatai alongsi dodun thiplo pu halapuson itum thangnat ta itum kachipu the nonsi chingvai chingsai bomlang keklem kedam pen keme kechok lapen rat kacheto lapen jasemet pet itum khei longri longpat kangthurponji halabangso kachingri kacheto along abangsi klempon bomlo kedamchang arni an klem bom dam bomlo lapen non kevangjilang arni an abang ansose kachingri lapen kacheto pen ko-ansi kachingri pon thek pen ning isivet keklem pon kedam pon thekji ma rat chari pon ason suri khei kesung don arjap pon rap thip thekji aphan halapuson si itum abang matha pon iklo. Tangte labangso 24 plus organization angbong pen political paman detji ma mo aphi? Labangso asong, rat chari asong paman detji ma? Non amat ke nelitum lapuson thangnat ta kachesik ave. Lapen hala abangke isi hamphang achatai apot. Non isi alam dak 24 plus achatai puvoiphit pusitame hala ke 24 plus achatai hala amahang nangkethek ahut song 14 sose pu achatai dokok, bano se achatai dokok. Non dak ta song ko-an one kedo ajahak asong atum kedo atum dal ajahak song kave atum dal ajahak song kevangmi atum ta do. Hala asong ta hala abangke rat chari achatai paman detji pu athe penang lo kacharli asong atum ta do hala dak. Lasi hala dak abang la rat chari achatai paman detji pu abangke neli lapuson abang mathathe lapen la neli jongjong mata hala abang ning hanghe. Neli jongsi arjapdun pasal neli jongjong masi karjap chot neli song 14 achatai pensi neli karjappo hala nelitum kedamtang election apor ta itum chipu ponpe independently si arjaplo, sitame ASDC atum pen collaboration ma kaprek kaprek atum halason kacherap kachingri kacheto pen halapuson si arjaplo hala puchot. Lapuchot. To, chok chori.